Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kinong Shnong Karbi, haka arpusan terik ujeliu, kila Thang Dusmon ya ki Tylli ki Ïingtrep, Jong ki Nongrep ka Shnong Lapangap, West Giant Hills District. Haswa kaniye kinong Shnong Jong ka Shnong Lapangap, ringkat ka jinga senran lang ki dekat sing bhalang baper-per. Kilapan pra ya ka yeng sa shipor, bat jenrat ru ya ki tenrai dieng balathung bian daki Karbi, hajaka hapentor, kabahap hapo upod usam Jong ka dorbar Shnong Lapangap. Laban kedo bagi nongsong Shnong Jong ka Karbi na West Karbi Anglong District, haka shpauterik ujiliu kila kentur, syapo upod usam Jong ka Shnong Lapangap. Badda ka jing senran ka Karbi Students Association, ringkat ki pulit Jong ka Asam. Ki Karbi, haka shpauterik ujiliu kila penmadan ya ka pentor na kabenta bantung ding. Watla ki nongsong Shnong Jong ka Lapangap kila yeng ban persyajur halor kate ka jing kentur pod Jong ki Karbi, Henry ki Karbi kim patiaw satya, badhaka khat khandai terik menta ubanai kila beteng ya ka jinglur, hakate ka jaka na kabenta bantung tenrai ding. Hakasngi ka babut kata ka arpau terik ki R District Jong ka West Giant Hills bat ka West Karbi Anglong District kentup ya ki Deputy Commissioner, ki Superintendent of Police, ki Additional SP, ki Border Magistrate, bat ki ki officer na baro Tylli ki District, kila pelong ya ka jinga kendu lang haka Shnong Khanduli, ban ya keren halor kate ka jinga kentur pod daki Karbi. Henry Tangshisngi Jong ka jinga kendu lang Jong ki R District, kata haka arpawai terik ujiliu, kinong Karbi ringkat ka jing senran lang ka KSA, bat ki pulit kila beteng biang ya ka jing thong diang hakate ka jaka. Kumta, banyada yala upod usam ka dorbar Shnong Lapangap, da kawai kasur kalaray ban litur hi daladi syakate ka jaka, bat menemen step kalahir padpa ban penpra ya ki yeng sa shipor Jong ki Karbi, bat putru ya ki tenrai dieng balathung bian hapentor.